bali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, medyo nagtataga uran-uran, ansabi kan pag-asa, efekto kan shear line. Kaidto, anapod kaan, kung tama ang pagrumdum ko, iyan ba yung intertropical convergence zone? O yung tail end of cold front. Gari tail end of cold front yata yan. Paburo bago kaya ano. Day bale basta may uran-uran kita tabi, ingat lang. Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Lalo na po itong nagdiretso man na magdangog sa programa ng Bicol Target. Kasabayan sa mo yung paglaom na yaon na kita gabos sa marhay na sitwasyon. Pagkatapos ang maghapon niya tong paghinguha, asin ang pag-resolver kan mga problema, pag-atubang kan trabaho, obligasyon, responsibilidad sa paagi kan padagos niya tong panarig sa mahal na Diyos. Minaimbitar na mag-iriba-iba po kita sa kudalas 5 nin hapon, mantang kamo nagmimerienda or nagprepara na siguro kan pamanggihan. Sasabayan kita kan news team mayormente dyan sa luwas, si Chief Jimmy, ang samuyang Chief Reporter, Pading Jim, Kumpadreng Al, Kumpadreng Jomar, Ans Galero, Joshua Bino, sama ni Bella sa samuyang mobil, si Henry Mata, ang mata sa kalsada, sa control technical June Napolis. Okay, si Seba nga, si Chief Tech Ramir. Chief Tech Ramir Tanay in the house, the big man himself. Sabi ni Migong King, good afternoon tabi, isay mo, Amigong King, siring man sa familia, o tama ano, yun yung sinasabi natin, tail end of cold front. Yan. Ang terminolohiya ka yan, daatabe. Ining na-experiensyahan niya tong kamugtakan kan panahon. Mantang sa newsroom, padagos ang pag-monitor, pag-subaybay, pag-dirhir, pag-supervisor, pag-sumada, nangingenot dyan. Ang samuyang news director, si Mardela, katabang si Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, si Razel Cortez, and siyempre Jimos Barrio sa social media platform, kandi si GB. Yaon man dyan sa production, si Shara Leron, si Miss Shara Leron. Yan, dabe. As in si Jerome Nico Martinez sa IT, sa broadcast kandi si GB, worldwide, netwide. Ako man po sa indong servidor sa radyo ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good afternoon. Kumusta lamang kamo dyan sa probinsya nin Catanduanes? Good afternoon kay Gobernador Boboy Kua. Kumusta kamo dyan? And dyan sa sakuyang namumuta na magurang nag-birthday kaso Domingo. Yan.
96th birthday kan sa kuyang mahal na nanay si Mama Unding Fernandez diyan sa Marawi Street, Eastern Cavinitan, Virac, Catanduanes. Yan, belated happy birthday Mama Unding. May dagdag mo na kitang informasyon diyan sa palibot, isihon ta daw andarang report ni Kumpadreng Al. Session regular ngunyan panglalawigan bayang lungsod. Tibaad iguanin developments kunadagos an hururun. Kumpadre nga, what's happening? Yes, tama. Katabi pa rin, sesyon regular. Walawig so sesyon. Pero dahil mang kilaman, Ang apod kaan, paso. paso. Oo. Nata ito, sige. Alas 2 nagpon, nagtapos alas 4. Puro man sa na referrals and committee reports na saradayoton. Manipis. Daing sabur palan, daing natok. Daing natok. Sipan ko niya, nanororon. Daing, araw mo kumpadre nga, pigi daw ta, inabot, nato ito, inabot mo kayo sa panahon na suka tong si kinatawan Baklaw. Ayo. Tapos ngunyan si Abogado Jong Bonafe. Nga, mga matibayon niya. Si Boss Art Usia. Yan. Kunyang pagkaigto, si sumatibayon mi na paulok, si Gina Carreño. Si Gina Carreño. Board member Gina Carreño. Board member Gina Carreño. Matibay ito. Tapos siyempre nakasabay sa kinatawan James Calisin kaigto. Tapos si Vice Gobernador Abogado Kuya Danny. Di puntong Danny Asanya. Matibayon itong presiding officer. Yan, ang pinagharanap tango niyang kumpadre ngal. Subako sa da puro resolusyon. Talagang may... Sa kadaing executive meeting. Daing executive. Diyan sa session talagang nagbarang-bangan sinda. Diyan minaluwas ang actual na idea. Ngayon na nito. Dahil Tapos lamang. na ito pa rin. Iyo matindi ito. Ngunyan dahil lamang na nagpasar ng ordinansa. Pambira kita. Gaman kundi mga resolusyon, mga karadayot na resolusyon. Madalion ang resolusyon. Sa ang apod kan, abay pa daw, may performance lamang. Resolution commending Pio Fernandez. Yan. For being passed at the PRC. Yan. Resolution of congratulations. Resolution adopting, supporting. Adopting ordinance of nito. Iyo man sa dalagan ko niya baga. Dalawang oras na arugan sa dalagan. Iyo. May committee reports na 10. May anom. Pero sa mga saradayoton man sana. Iyo nga ni. So ibang board member habang nag-committee report sa iba, istoryahan man sa iba. Ano istoryahan? Politika? May siram sa nakambuhay. Politika nororon. Uning si board member Dante Arandia. Ano na naman? Sabi kapot ko baya kan sa mga hero-hero ba kan mga possible na mga kalaban niya. Iyo. May mga nagsungaw-sungaw ng unyan pa de. Iyo. Na ma-vice da. Ay, dahil ngayon ako matras. Maski sisi ngayong kalaban. Diretso ako. Yan ang determinasyon. Yan ang... Determinado talaga. Yan ang liderato. Yan ang bareta. Yan, determinado. Yan. Si board member Dante Arandia. Yan. Isa'y man ang makalaban niya sa pagka-vice gobernador. Roger. Diretso siya. Ang beginning niya potential na mga kalaban niya si board member Ray Bragais sa First District. Na pwedeng saro sa potential na mag-vice. Pero pinto para gatungan na kan amigo niya na mag-mayor ka na sa tabako. Sa tabako. Yan. Takaning dahil na akong kalaban. Ang tao na ngaya, tamato ka ngaya kong vice. Sabi ni board member Rebagais. Pag nakatanak ngaya ko mag-vice governor, dahil na ako dyan maali. Ika ang nakakalaban ko talaga. Karantyawan na sana. Nangyari ko niya pala May mga bago naman bagang development ko niyan. Iyo. Sa mga oro expose. Pero dahil pagkita pangkayanta, dipisil na
masakay kita sa mga kung bako personal na ma-interview ta. Niyo. Mga taong nasa likod pa yan. Okay. Yan, mga politika na pa din, ano roron talaga, digdi sa Kapitolyo. Sumanong kong desisyon, Mhm. yan nga yan, kumbaga, 2 oras na ororon, haros paso, dahil darakulang istorya, Iyo. kitang nakuha. Ano daw kung padrengal kung dyan sa record kan sekretariat kay Madam Ging na anong apelyido ka ni Ging? Magdamit? Magdamit na iyo pang HR ba kung iyo pang HR ngunyan? Oo. So. Ano daw kung sa record kung pira lamang ang naipasara dyan na ordinansa kan mga kinatawan niya to baka mas dako lang resolusyon. Hilingon ta kung ano tanganing makwanta. Igos inda kaning kunyan parang sa file ka para sa sarong taon. o regular monitoring. Okay lang, tapos na dyan, ang sa appropriation, aros, oro, kada session, may appropriation ordinance. Oh, iyo. Permi yan. Sige. Okay, so pwede, yan tabian naging sitwasyon, nagdi sa sesyon regular kan sa Guriang Panlawigan. Alar Mario, thank you. Thank you so much, kumpadre nga. Lahala dyan sa Sanggunian Panlalawigan. Sabi daing kwan, daing sabor. Kumbaga paso. Daing hararom na deliberasyones dyan sa Sanggunian Panlalawigan ngunyan. Tabi. Pinag-iidaw niya ito talaga. Itong sa panahon na ang iraon dyan sa Boss Artusia, katong kinatawan Gina Carino, katong kinatawan Ching Baclao, katong Vice Gobernador Abogado Kuya Dani Asanya, presiding officer, nakasabay pa yan si ngunyan dati man na Vice Gobernador James Calisin, ini si Abogado Jong Bonafe, representantean kay to Chief Tech Rabir kan Sangguniang Kabataan, pero ang deliberasyon kan talagang matindi. Dito ang talagang minabarakbakan dyan. Tapos, coming years pa, sa Abogado Jomar Madrilejos, kam Premier Distrito nin Albay. Yan na pinaghahanap niya to sa bagay, paano day man kita na ning napapagpilian na minakandidato. We have the no choice. May choice man siguro na ibang abogado o iyan na well-learned pero dahil man nakakasabay sa mayor na partido politikal na may kapital, kaya paano tabi, di yun, nasa na ng mga, bako man sa paglumenos kan mga yaon dyan ngunyan, pero igo baga paano man iba-iba man na qualities, ang kada set kan sangguni ang panglalawigan, na minakarapot yan, minaturukaw dyan, kaya dahil mo malilikaya na makumparar man tabi, yan. So sana mas dako lang maipasar na mga ordinansa kan kada kinatawan dyan ngunyan kaysa sa resolusyones. Tan mga resolusyones, madalion man sana. Pwede ka magpasar ning resolusyon ngaya supporting, arog kay ni, resolution adapting, resolution arog kay ni. Dalion. Parang no-brainer yan Pero pag sinabi tang ordinansa, dyan magamit ning utak ang sarong legislative member. Diyan ka magamit kan sa imong utak. Kung anong lay ang gigibuhon mo, na dai pangunyan presente and magiging applicable bako sa nangunyan pati sa mga masunod na henerasyones. Ordinansa na lay ang gigibuhon. Not unlike resolution, dali. Resolution commending Chief Tech Ramir Tanay for celebrating his birthday last February 10. Dali. Uto na baldish nando sa performance mo. Pero kung ordinansa dyan, ma-research ka, ma-committee hearing ka, and ida-draft mo itong sa imong lay, nagigibuhon itong ordinansa mo na magiging lay, and it will be subject to deliberations dyan sa plenaryo, i-defend sa mo yan, tabi, to the best of your wit, wisdom, and ability. Resolution, wala naman ang kanya sa plenaryo, approve yan tulos. So, yan tabi Kaya lang, paminsan, pera de los ubos, we have no choices left, na pwedeng mapagpilian. May abogado mo yan dyan baga sa Sanggunian, si Abogado Melissa Abadeza. Yan, mga
mga seasoned politicians na din yan eh. Na kasabay si isay pa. Yung masaya ta abogado yan. Si kunyan, si kinatawan Vic Siga Jr. Graduado man yan sa Colegio de Abogacía. Gari iyo graduadoan. LLB graduate. Yan. Holder man yan ng degree. LLB degree holder. Nagkakasabot yan in lay. So yung mga yaraon dyan, mga seasoned politicians na yan sa parliamentary rules, araram na ninda yan tabi. Yan, sa sangguniang panlalawigan. So yan po tabi ha, medyo kunyan daa. Kalmada ngunyan, dainin masyadong hururon, daing masyadong natok kumbaga, referrals, committee reports. Depende man yan sa committee reports pa, no? Depende man sa ipipasa man iyan na kundyan na kumbaga dapat aksyonan kan komite. Pero kung ito man agad na magibo kaning lay, yan gagamitan mo ning matinding utak tabi ano. Kunyang kaning lay, proponer kaning lay. Yan po ang kaipuhanan diyan. Sige. Yan po muna ang sa tuyang primerong tema digdi po sa programang Bicol Target ang oras sa Pilipinas. Alas 4:27. An oras hatod sa Indokang. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nor, pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica. Craving incredible deals? LCC Supermarket got you covered. Sizzle up your savings with hot deals that will leave your wallet smiling. Dive into aisle after aisle of discounts on fresh produced sizzling meats, irresistible snacks, and kitchen essentials. Your wallet stays as full as your card. Don't wait. Shop now and save big at LCC Supermarket, where savings in quality meat satisfaction and affordability. Maximize your budget and experience more savings with LCC Supermarket's hot deals from February 15 to February 21. LCC Supermarket gives the best for you. Like and follow our official LCC Supermarket Facebook page for more details. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asin kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Knorr. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Saan ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo.
Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama. Pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak sa katutak na pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala, inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama, lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong, the number one beer. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Pag naubos ko itong 1 kilong sili in 30 seconds, 60 million pesos ko ha. Ge. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Ining duwang amigo tang mga malikot ang isip. Yan. Primero si Doc Chris Gianan. Ano nga yang Bicol kang tail end of cold front? Para isip-isip ako. Dari narumduman ko man ang dipisil yan. Taod-taod naman mag-chat man si Migong King Reginaldo. Pareho so kuang kanduwa. Suisip. Ako sanaan harayo suisip. Sabi ni Doc Chris Buda ni Migong King na Reginaldo, iyan ngayang tail end of cold front kung bibikulon mo. Ikog ngaya kan ano iyan? Ikog kang puro na malipot na atubangan. Walang yan buhay ta. Kaya gayon sinalidahan na sa naning shear line.
Bikulan na tail end of cold front. Ikog kampuro na malipot na atubangan. Awinda. Anong ikog kampuro na malipot na atubangan? Ano yan? Anong pag-email mo ka? Tail end of cold front. Kaya gayon sinalidahan kan Pag-asa, dipisil na i-translate sa Bicol. Ginibo na sa ng shear line. Yan. Ikasya, anon ikog na atubangan na malipot. Haing kasi akan mga panahon na pandemic, itong sunag ECQ, estudyante ka pa ka ito, o nagtrabaho ka na. So ECQ, so kinurulong ka mo sa harong, dahil nakaluwas. Haing ka na ka ito, nagtrabaho ka na ka ito. Iyo, sa smart, hindi dahil ka nakaluwas. Nagparaano ka sa harong. Kung yaong ka na sa DCGB, paluwason ka. Imbis na magkuhan ka sa harong, lumuwas ka, magbarita ka. Yan, sisya na liron, samuyang pag-iribadigdi. Hali kayo ni sa smart, sisya na liron. Hindi kayo sa DCGB, mas maray. Isya na liron. Di sige. Oy, Doc Chris, ang pinaka-the-best man na doktor. Diyan iyan sa Daddy's Angels. So, amigo ko nga ni, grabing pasalamat. Do ang amigo ko, si Yi na Alaurin, Buda si Paminta. Grabe talagang ngayang si Doc Chris ang nakapaumay. Basta sunodun sa naan pasistema kung paano. Yan, mga diabetes naan, mga kahilangan, internal, nako, yan. High blood naan, cholesterol. Yan, si Paminta nga ni Gulpiso, salamat na. Dahil na nagmamamam mo niyan si Paminta. Paminta! O dyan sa Udan, si Iyuman, na pasalamat man ta. Iyuman na parahay man dyan sa mga amo. Dakulo niya. Doc Chris Gianan tabi, Diyan sa iyang klinika sa May Aleco. Daddy's Angels. Hampang kaso Vax gaya dito. Inampangan panagad kan klinik ni Dr. Chris Kunyan gari. Condominium na pala na. Condominium gaya di magayon nun baga. O dyan sa May Aleco. May condominium na baga dyan. Na inot na sadit sa naugaring na building bakong sa Dracula na condominium. Dracula man pero ikumpara mo sa talagang Dracula ko niyan, medyo sadit yan pero magayon. Yan, sige. Doc Chris, maray na hapon tabi isa sa imo. Ikog kang malipot na purong atubangan. Tail, ikog kan puro na malipot na atubangan. Tail end of cold front. Kaya na yun na sana pinasimple shear line. Yan. Sabi kan Pag-asa sagkod din sa mga mahawot pang aldaw. Nag-itaas na so kunyan so amihan. Kaya yun nagsabatan so lipot buda init. Ang luwas iyan na ikog. Di sige tabi. Digdi na kita sa ibang pag-uro-restorya. Iyan bagang international airport, tabi, may naghapot sa sato, natatadai paning kunyan, dai paning biyahean, international na aeroplo. Igwa iyan yung problema pa, between the NGCP yata, igwanin mga tore na directly within the flight path na dapat mahali ito tanganing maakomodar andara kulao na eroplano na malanding dyan sa Bicol International Airport. Iyon ang aram niya to na dai pa na si settle ngo niya na istorya kung paano kung ano nang arrangements ka iyan and kung no arin ang paghali kan
kunyanaan mga torya at mga torya nagkapirang torya ta yan ta aagihan ng gad kan eroplano either landing and take off kayo yung nakakapindyente day tangani isabot kung nasettle naman su isyo manungod sa length kang runway sulaba kang runway kung mapupwede na makaakomodar naan taan buwelo ang kaipuhanan bagang buwelo kandarakulaon na eroplano medyo dapat halawig tanganing sumikad ning todo makagain ning momentum na sumikad ning todo so puwersa ninda mataksin ning halawig madalagan tanganing iguning sufisyenteng puwersa makaitaas sa ere and kung malanding naman dapat halawig man ang runway tanganing sufisyente so sa indang landing na maka-decelerate bako itong suwali ipot ang distansya taday man pwede magpreno aning bigla na eroplo okay puhang ka na subwelo pang pag-landing inda ko kung na-settle na yan basta sa tuya dyan na nadadangog pa is ining so aagihan man agad yung flight path iyan na nagkapirayata na tore kang National Grid Corporation of the Philippines. Mainline bagaanin kuryente. Ang NGCP baga iyuan ang pinag-aagihan kan mga kuryente. Hali duman sa plantang pinagkuprodusiran kayan. Pasisiring sa manlain-lain na probinsya, syudades, rehiyon, na igwaning kooperatibas ng kuryente. Diyan minaagian ang kuryente. Tapos ibababa na duman sa mga substations kan kooperatibas din kuryente dumana papabuluson sa kuryente hali yan sa mainline kang NGCP sindaan pigbabayadan kaayan kan mga kooperatibas maning kuryente sa pagpabulos ning kuryente hali duman sa producers o nya imay naranahan bako yan na basta-basta tabi trabaho for so long a time yun na nadangog niya tong istorya dahil pakita ning development na iisihan kung ano nang arrangement kan between the Department of Transportation through the Civil Aviation Authority of the Philippines, buda ang NGCP. Yan, yung National Grid Corporation of the Philippines. Kung ano na sa indang arrangement kanta, haloy na napipindyente na ang potential economic possibilities na darahong kaan kan in airport na iyan kung igwana nin biyahe ang international na mga aeroplano. You can just imagine, igwana kitang aeroplano halimbawa direct hali sa Hong Kong, Singapore, hali sa Afghanistan, hali sa North Korea, o hali duman sa kung sa'y na lupalop, guwang darag mga turistas, digdi magastos kan sa indang kwarta, o di benta niya to yan tabi, ano? O yan po, duman sa naghahapot sa tuya, actualmente kasuhapon pa yan pinag-chat sa tuya, nagkapirang best na. So yan po nakuha niya tong impormasyon. Dahil pakitang development kung ano na ito so arrangement kang kunyan kan kaap sa pagi kan DOTR asin kan NGCP. Yan daw ang problema yung igwang natutumbok na yan tore kan NGCP na direktamente nasa flight path bago maglanding asin mag-take off either ano. Sige. Alas 4:44 rin pagkahapon oras Pilipinas si Joshua nasa linya. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, Sir Pio, good afternoon. Good afternoon sa mga paraantabay. Sa dagdag pa niya itong bareta sa likod kan nagkapirang beses ng pag-imbitar kan sanggudang bayan kan Daraga Albay na mag-atindi sa sesyon ining Prime Water Daraga. Sagkod mo niyan, Sir Pio, wala man ni nag-abot na representante kana sabi ng opisina alagad igway nin reply duman sa pinakahuri naman na imbitasyon kag sangguniang bayan kung saan binasa ini ni Secretary Mabeltan sa umano maka-attend sa sesyon na nakaschedule mo niya na hapon dahil ta susog sa letter na sa preparasyon niyan ang Prime Water sa mga paabot danindang mga proyekto para ma-improve ang serbisyo kan na tubig sa inda o sa digdi sa Daraga Albay tabi Sir Pio. Grabing kakarason ano? Grabing kakarason, grabing kakalikay. Correct. Ay talagang tatari ti ansinda diyan.
Anong mga improvement ang pinagsasabi ni Dana? Yun na yun sa pagkakataon na yun na pigtataram nindang improvement projects, maesplikar na ninda kuta na sa Sangguniang Bayan bilang representante kan tao. Tama. Tapos dahil nagaratindir. Dahil man kinag-abot Sir Pio. Actually, pang tulong beses na ko ta ini natigalat ang sa indang presensya. Pero tulong beses man na nabigo ang Sangguniang Bayan sa likod kan paghingawanin ng maimbitaran talaga ini sa session as in mahaga din man kan sa indang mga magkakanig yung paliwanag tungkol sa mga nagbuburotwa na concerns na halos oral daw may reklamo ang mga konsumidor. Busy sinda sa pagprepare kan mga improvement? Busy sa mga preparation kan mga maabot nindang proyekto programa na yun ang mapa-improve kan serbisyo kan tubig. Iyon ako ta sa pagkakataon na maesplikar nindang mga tiyan man na bakong sa karaw talaga makauyam-uyam gari kuana yan anong sabi ni Vice Mayor John G? Hindi ba na-insulto yung sanggunian yan? Gari kung ano yung reaction mo Sir Pio, yung man yan sunagin environment sa laog kan session kan tigbabasa so response kan na prime water ko di kumbaga dahil man ki masyadong magiginibong doonan maray tabi Sir Pio. Kumbaga parte lang nga kan sa indang paghingawalang na mahagadan ko ta din paliwanag na prime water ta medyo sindot-dot man kaya masyado ang lokal na gobyerno magyan sa Sangguniang Bayan ta ang agreement magang ini sa tahaw kan prime water boda kan water district sa paagi kan luwa. Pero kunya na ang sa indang kontratang is imbued with public interest kaya malaog na dyan ang Sangguniang Bayan na na makisira 2 oras na mag-asigurar sila na unin na sa mga pinagagigibom na pinaghandaan ming para ma-improve ang serbisyo dahil lamang sinaning oras. Dahil man ko mga halaba na nga Sir Pio ang tarang oras sa sesyon. Halaba na nga ni iyan. Tagasay ng mga nagmamanira, mga taga-digde. Dari bako man ini taga-daraga talaga Sir Pio ang nagatukaw diging branch manager kan prime water digdi sa daraga. Talaga? Dahil man yan makulog nin todo tapa no mabako man taga-digdi sinda supisinte sa tubig gayod. O kaso bago kahurong ko si Tata Boomer so sa tuya digdi sa FM. Tao na pala ng pigbibilang, nagkakaturog si alas 3:30 maagahon. Correct. Katurog ning pato na sana, tapag matrabaho na naman. O kaabang sana ning tubig. O dumanda sa inot-inot ninda, plus nang daing tubig. Yugo nindo na, ni Sus Mario si Pan. Nakol kaya sindang Japan, may paliwanag Sir Pio, 25 years ang agreement. As of now, naka 7 years pa sana. Alaba pa pala ng bubunoon. Masalaba pang isplikar ninda sa 25 taonaan kung pag-isipon. O sige di, dyan inako na sana kan Sanggunian so kunyan. So, inako na sana Sir Pio. So, letter, mahingawan naman na sa mga sunod na sesyon, baka lamang mag-abot na kung bako ng PC sa pagkasabi nindang preparation. Kundi si Vice Mayor Junji, aloy naman na mga nagpapahayag talaga Sir Pio na porsigido sindang may papud talaga nakakaabot na sa Sangguniang Bayan ining mga reklamo talaga kan mga konsumidor. Dawa pasabihon na iyan. Kontrata yan between the parties na naunambitan pero ang sa indang negosyo digdi is negosyo na imbued igwaning katakod na public interest kaya dyan na malaog ang representante kan tao. Correct. You can just imagine taon ang pigbibilang na arog kaiyan ang sitwasyon na ining kairibata sa nangani digdi sa FM tao na tabi alas 3:30 alas 4 may nakaturugan magahon o magtipon sa ng tubig ang pagkabanggi makusog pa ngaya ang ihi paminsan tapos Mario Joseph naman okay so ayun tabi Sir Pio butaw man giraray talaga butaw maski kita pa nagapa-share sa opisina dahil man kitang nakakaulay maski sa Sangguniang Bayan dahil man kinagaampang dahil na sus talaga sige. Yan tabi Sir Pio may natapos pa sana ang regular na sesyon kay bangko si intern si Mr. Noika Joshua Bino DCGB. Thank you so much Joshua ali dyan Sangguniang Bayan ano daw maray kayo na di bata 25 years ang kontrata kaan
2 oras halawig na nga ni na maka iyon na kuta na so opportune time na makapasabot ka mo unin na po. Mga representantes kan tao kan daraga unin ang pinagkakabisihan mi. Unin na sa mga proyekto na mapa-improve na kan sa muyang serbisyo kan pag-supply ng tubig dyan sa Daraga Water District. Pero dahil busy kami. Busy kami sa makan. Hindi kami ma-attend sa paapod kan sangguni ang bayan. Naku naman. Sobrang titigas ninyo dyan. Kumpadreng Jomar, maray na hapon. Salamat pa di Pio. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Diretso pa ng GAD, sundo sa mga oras na ini. Ang mga nagdudurulok digdi sa Comelec Tabaco para mag-arglar kan sa indang registration. Kadaklan kan mga sabi pa din Pio. Iyo itong mga new registrants o mga bago pa sa ng maburoto. Sa pagkikipag-olay nun yan digdi sa DCGB News ka nagkapira sa mga nag-asiste digdi sa Tabaco sa indang sinabi na halos kaparehas lang kadakol ka na bilang kasudma nagpasiriringon yan daw digdi sa indang opisina. Halos mayormente iyo itong mga bagong mga nagre-registro o mga sunag 18 anyos pa na asin mas 18 sa election 2025 pero igwaman nagkapira na asikaso kan sa indang transfer of registration asin igwang nagpa-reactivate kasod ba pa ning Pio digdi sa syudad kan Tabaco nagkaigwanin total na 64 na nagpaproseso kan sa indang mga application. Halo-halo na ini pa rin Pio, mayormente sa mga bago bata na. Sa 64 ini, ang mga babae digdi is 33, 31 man na mga lalaki. Kung susumahon, digdi sa bilog na first district, kasod ba, nagkaiguanin 214 gabos na mga nagparehistro o nagpaproseso kan sa indang application o registration sa Comelec. Sa Bakakay 35, Malilipot 25, sa Tiwi 20, Santo Domingo 37, sa Malinaw 13, asin sa Tabaco kasudba napigbanggit ko Kasabago na 64 gabos na mga nagpaproseso. Yan tabi, paring Pio, na pagmamonitor niya to, nahiling niya to, din ako lang interesado talaga makapagboto sa 2025 dahil lang sa ikadua pa sa ng aldaw kang registration, halos gatos na ang bilang digdi sa sudad ng Tabaco ka nagpa-rehistro. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali man dyan sa Comelec sa first district manlain-lain na oficinas. Kan Comelec sinumanda magayon na arog kan an numero for double digits anako kanya to na sige-sigan parehistro. Sige lang maghali na kita duman sa nakatuda na last hour. Pagkatapos pag last hour na diyan nasugulpi ang linya an babasulunta na sa Comelec sa gobyerno. No man nga malo yang ngayang serbisyo kang Comelec, gutom na nga kadiris mayo na kay bidigdi, nagrili niya dahil nga tukawan, mainit. Ay, nang sarong bulang ka mo mahigit na pinagtaon, pirang bulan niya na marehistro naman sa Comelec, dahil ka mo nag-aparisir. Anong advice mo tabi, Chief Tech Ramir? Pwede na? Pwede yung dalawa? Abot pa? Sigurado ka? Sige, may mga istorya pa kita dyan sa luwas. Si Ans Galero na sa linya. Ans, good afternoon. Go ahead. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, formal nang naitoo kan sanggunian panlungsod kan Legazpi na sarong resolusyon na minataomin pagmidbid sa sarong job order employee. So na-report kan last week na si Lina Bristol Beato matapos na ibalik niya nga ni Ana purot niyang 20,000 pesos kantidad ni na kwarta kan nakalihis na nako niya sa Hampangkan City Hall ang tag sa diri kay ni sa man na empleyado kan syudad ini matapos na may pasar mo niya na pagka okay may tao mismo
sa paagi ni Councilor Glenn Casulya na siring na resolusyon ay binusol niya man ka nakalihis sa semana. Sigun kay Biato dakulang kaugmahan ini dahil sa simpleng paagi na pagiging onesto natatawan man din apresasyon kan na gobyerno lokal kan Legazpi. Pero kayan siniguro man kan mga konsehali sa syudad na matatawan man din konsuelo na persona ini sabay na so kahagadan ni Councilor Casulya kan nakalihis man na semana na kung pwede matawan ini na promotion o ma-regular na dahil sa haloy naman ining job order employee kan na gobyerno lokal. Sa ibong lalado, Sir Pio, 5 man ang mga estudyante halidigdi sa syudad kan Legazpi na natawan man nin pagmidbid matapos na makakuanin man lain-lain na medalyon sa ginibong Asian Open School Invitational Aquatics Championship na nakalihis na semana o kaya nakalihis na mga aldaw na ginibo man sa Bangkok, Thailand. Yan, balikan tayo itong job order. Makakaswal da lamang ito. Oo, ipoproseso man iyan sa PIO sigun sa mga konsehales. Hopefully, ma-approve man tulos ka na executive sa simpleng paagi na iling na ini worth it man na empleyado. Dapat lang. Maski maging permanent casual lamang kung na. Yan. And kung igwa man iyan ng educational qualification, makakuha pa lamang ning huralang ka man na level nin employee dyan sa city government. Yes, tama. Sigun sa inda, pag napuunan nga sa ganing pagi, at least magiging modelo ini sa iba pang mga empleyado. Roger to that. Tapos mga estudyante nakakuha nin medalya duman sa aquatics, ano? Oo, 5 ining mga estudyante, may mga bronze medalist, gold medalist, and silver medalist. Dapat lang, international na yan na sa indag dinaraan ondra kan Legazpi. Roger. Okay, sige. Natabi sa PIO ang nangyari sa sesyon regular kan Sangguniang Panlungsod. Ans Galero, DCGP. Thank you so much, Ans, sa mga istoryali dyan sa luwas. Si Chief Jimmy, nasa linya pa. Chief Jim Pade, good afternoon. Anong advice mo na tabi, Chief Tek Ramir? Ang kuha natin dyan. Di ba naka-ready na yan si Chief Jimmy? Nung kuha na putol, ano? O sige, di salamat ka sa iyong pagantabay. Chief Jim, dyan na lang. Priority ka sa primerong kabtang. Kan Baret, alas 5. Salamat ka sa iyong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga,